Bang, ngapain sih lu, Bang? Dari tadi lu ngoprek-ngoprek, nggak di dalam, nggak di sini. Yes, ketemu Jil. Wuh, Apaan tuh? Ini puisinya Bang Faang. Wah, balikin lu, Bang. Ketahuan Bang Faang abis kita. Justru ini surat mau gue kasih ke pesantren. Waduh. Cup, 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 boy, jangan sedih. Cup, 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 jangan sedih, boy. Masih ada solusi yang lain ketimbang digulung. Beneran nih anak nih. Minyak banget tidur. Hei. Juk. Budaknya. Juk, bangun. Jam berapa ini udah siang? Wah, pasti nggak sholat nih anak nih. Udah siang ini. Pasti nggak sholat subuh nih. Iya kan? Maaf Bang, ketiduran. Tadi malam begadang. Begadang, begadang. Gimana hidup kamu baik kalau kamu nggak sholat? Sholat itu yang agama. Maaf Bang. Maaf, maaf. Cepetan sholat, sholat. Sholat. Iya, cepetan, cepetan, cepetan. Budaknya. Situnya udah bener belum? Minta orang lain soleh, sendirinya belum soleh. Gimana tuh ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. QS Quran Surat As-Saff ayat 2-3. Apa ini tuh ya? Waduh. Tentang apa ini tuh ya? Browsing heula nih mah. Hai orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan apa yang tidak kamu perbuat? Amat besar kebencian di sisi Allah bahwa kamu mengatakan apa-apa yang tidak kamu kerjakan. Astagfirullahaladzim. Pasti bener nih rumahnya nih. Mbak. Sophie, lu sakit? Kenapa? Sampai nggak masuk-masuk. Yaelah Sofia, gue ini nanya baik-baik. Kok lu cuekin sih? Maaf Pak, saya berhenti kerja. Berhenti kerja? Tugas lu tuh masih banyak di sana. Tanggung jawab dikit dong jadi orang. Emangnya Bapak kira saya nggak tanggung jawab sama kerjaan saya? Oh iya, kemarin pabrik sirup udah transfer. Nih gaji lu. Emangnya Bapak nggak bisa bilang maaf, tolong, dan terima kasih. Lu ngambek ya sama gue ya? Itu 3 kata sakti, Pak. Dalam hadis aja ada. Emangnya Bapak nggak bisa ngelakuin itu? Dia bilang aja kalau ngambek. Ngambek ya? Siapa yang ngambek? Nih gini aja nih, nih. Nih gaji lu. Pokoknya gua tunggu di Aman Ahmad. Anak-anak juga lagi nunggu lu. Ya, makasih. Assalamualaikum. Bang, ngapain sih lu bang? Dari tadi lu ngoprek-ngoprek nggak di dalam, nggak di sini. Yes, ketemu Jil. Wuh, Apaan tuh? ini puisinya Bang Faang. Wah, balikin lu bang, ke tahun Bang Faang abis kita. Justru ini surat mau gue kasih ke pesantren. Waduh, lu jangan macem-macem bang. Macem-macem, lu tuh harusnya kasihan sama Bang Faang. Ya kan? Cuma bengong, berharap, bengong. Mendingan, ah udah, ambil amplop. Gua tunggu di motor. Ya. Buruan, buruan, ambil amplop. Tunggu, tunggu. Buruan ya. Cil, lu yakin ini tempatnya? Iya bang, benar bang. Tuh ada tulisan pesantren An-Nurnya. Bang Faang juga pernah bilang. Orangnya. Iya, mana orangnya? Aduh, mana nih Cil? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian teh ada keperluan apa? Kalau ada keperluan, nggak apa-apa masuk aja. Nggak ada. Kalau ada keperluan, ngapain di sini masuk aja tuh? Anu, Ih, kalian mah ngebingungin. Kalau ada perlu bilang aja tuh, mau perlu apa gitu. Kasih suratnya bang. Anu, ini saya mau nitip tolong kasih ke Fatin ya. Ya, ini aja ya. Makasih ya, permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapain lu belum ikutin gua? Ngapain lo ikut beta? Ye, gua serius malah ketawa. Ngapa lu tanya? Lu bocah ngapa lu yang berdua ngikutin gua? Hah? Ngapa? Nah, terus kata gua sendiri, ngapain? Mundur, balik, mundur, balik. Itu bikin apa? Ah, iya bang. Dari tadi lihat sana, lihat sini. Itu siapa bang? Gua nyari tuh laki-laki yang jenggotnya sama kayak gua tadi. Dia datang, dia ngilang. Dia datang, dia ngilang. Gua nyari dia. Saya jenggotan bang. Heh, gua kagak bercanda, gua gulung lu, Pleng. Terus dia jenggot, beta jenggot. Hei, kampleng. Terus ada perlu apa kagak bos? Gua buat jaga-jaga aja, takut ngapa-ngapa dia. Bang, emang mau digulung? Heh, bro, ngapa sih di kepala lu cuman gulang, gulung, gulang, gulung. Ntar lama-lama lu, yang gua gulung. Gua tuh gulung orang lihat sikon. Harusnya aja juga. Bodoh ah. Hah? Harusnya aja. Bang apa yang kemarin itu? Udah banyak ngomong ah. Oh, catnya begini nih biar nggak belepotan nih. Bang, kalau buat ini boleh? Masa buat mata? Mau make up? Bang, gawat bang. Gawat kenapa? Itu ibu abang masuk rumah sakit. Oh. Kok oh sih bang? Kan ibu abang Ngopi masuk ke rumah sakit. Tahu dari mana kamu? Waktu itu ibu abang Ngopi pernah bilang tempat tinggalnya di mana. Terus tadi saya ke sono. Terus tadi kata tetangganya ibu abang Ngopi masuk rumah sakit.